Welcome to the Kachin Artist USA Media Channel. I'm Zau Tu Hkawng, a founder of Through the Eyes of Agni Art. I'm truly excited today because our guest needs no introduction, because she is a beloved Kachin veteran actress, a powerful cultural voice, and a driving force in humanitarian work. Through her creativity, compassion, and leadership, she continues to inspire and empower the next generation leaders of young artists. Please welcome the incomparable Mawring Sai Mai. Anhte yawng tsawra hkungga ai, sumla hkrung ninghkring, Mawring Sai Mai hpe anhte Kachin Artist USA hku na kabu gara hte hkap tau la hku re. Shawng nnan chyeju hte anhte online a kaw nga taw nga ai audience ni hpe shachyen ya rit. Grai chyeju kaba sai law, ya na zawn, Kachin Artist USA media hpung ni hku na saw shaga ai majaw, shang lawm lu ai majaw, grai chyeju dum ai. Nye shaga mying gaw Mawring Seng Mai re ai, nang zing kasha re, Maru tang bau ni re ai, marip jan, marip htingbai jan re ngu na shawng shachyen shaga mayu ai, yawng daw ang ai hku shaga la marit. Mai hta, sumla hkrung ninghkring, Mawring Sai Mai bai hkrum sut lu ai grai kabu sai. Hpang gaw Hollywood ngu mu, Hollywood ngu ai anhte manu mana hkrit hkrang ai hpe mu taw re majaw gaw, sumla hkrung ninghkring, Mawring Sai Mai grau shanu taw nga kun ma anhte hpe chyeju de tsun dan ya rit. Mai sa chyeju kaba sai, ya ngai shingnu nga ai gaw America, California, Los Angeles, ndai Hollywood nga ai shara kaw rai nga ai ngu. Yawng hte hkrum tsup lu ai, lu shaga majaw grai chyeju dum ai. Manu mana grai hkrak sai, anhte ndai shingni hpe hkaja ai ni shingni gaw, myit shang lawm ai ni shingni ni gaw, ndai anhte America mungdan kaba Hollywood hte i dai du gang she anhte grai mying kaba nna anhte hku mungkan na hkap la da ai, dai gaw anhte Jinghpaw sumla hkrung ninghkring, Mawring Sai Mai hku na daw du taw majaw anhte hku na grai awng la hpe tsun dan yu hku re. Dai nga yang gaw anhte ndai Kachin Artist USA ngu uhpung hpe grin na hpaw hpa mat ai kun ngut jang, ndai a yaw shada hpe ma anhte kachyi mi kadun ai hku shachyen ya rit. Mai sa chyeju kaba sai, anhte buga de gaw anhte Wunpawng shingni hpung nga nga sai, rai timung, anhte America kaw mung shingni ni grai law nga ai, i shingni myu hkum ga grai law ai. Rai timung, anhte lai wa sai de, n lu hpaw hpang ai, kadai mung tinang bungli hte jawng lung ai hte bungli hte kyin taw ai. Rai jang, anhte ni lai wa sai, laning mi jan kaw gaw, 2023 ning shaloi gaw, anhte ni myit rum ai ni bawng na e, anhte ndai Kachin Artist USA ngu na anhte tara shang hpaw hpang wa hku re. Anhte a yaw shada lam gaw, anhte a hpan madu Karai Kasang wa anhte ni hpe, anhte Wunpawng myu sha ni, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe jaw da ai shingni, hpaji ni amyu myu nga ai, anhte gift ni grai law ai. Dai ni hpe anhte mungkan hpe anhte madun mayu ai. Mungkan masha ni mung anhte Kachin ni, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe jaw da ai, Karai Kasang jaw da ai, anhte a shingni hpaji ni yaw ndai re ai, i anhte a Karai Kasang a ta maga hpe madun mayu majaw, anhte ndai hpe hpaw da ai, ngu na mungkan ting kaw nga ai, mungkan masha ni yawng hpe chye shangun mayu hku re, dai majaw hpaw ai hku re, ngu na tsun mayu law. Dai manu mana hkrak ai, manu mana nan awng la hpa, uhpung she rai nga ai, tsun dan mat ya ai majaw mang, sumla hkrung ninghkring, Mawring Sai Mai grai chyeju kaba sai. Sha nga yang gaw, anhte ndai Kachin Artist USA hku na, woi awn hpan mat na, nambat langai lang hku na mung ang mat na re, America n re sha le i, ndai Bangkok hte Chiang Mai kaw galaw sa mat na, buga sama charity concert hte seng di na mang, hpa baw majaw, dai ni yang kaning hku na wa, ndai concert hpe galaw na matu, ndai idea ni lu mat ai re kun, dai hpe ma kachyi mi anhte online audience ni hpe chyeju hte naw tsun dan ya rit. Mai sa chyeju kaba sai, anhte kaja wa nga yang gaw, anhte buga gaw sa galaw mayu ai i, ndai zawn e na, buga kaw na, shingni ni hte anhte mungkan ting kaw nga ai ni, anhte dai gaw buga gaw shawng hpang mayu hku re, rai timung, matsa ni a majaw anhte ya re n lu galaw ai, dai majaw, buga de ni dik htum ai, Thailand kaw, i anhte buga hpe myit dum let, buga sama ngu na i charity anhte alu tam ai, anhte kaji dik htum ai ni hpe anhte mungkan, anhte myu sha ni ra sharawng nga ai, ra sharawng, ra grai ra ahkyak ai re anhte sa mayu majaw, ndai alu tam lamang, ngai dai ngai hkrum tsup ai, anhte shingni hpe madun mayu ai, dai na majaw, anhte Thailand kaw galaw na hku, myit yaw shada ai hte galaw hpang wa re, anhte Bangkok hte Chiang Mai kaw galaw na hku re ai, ngaw, chyeju kaba sai. Oh, grai hkrak sai. Dai nga anhte buga kaw lu galaw gau mahkrat ai rai nga le i, rai timung, anhte majaw a majaw, anhte n lu galaw mat ai, rai timung, anhte langai kabu ba shiga gaw, anhte i ndai Myen mung kaw nga taw nga ai sai daw sai chye ni yawng tsawmra mi mang, anhte Bangkok hte Chiang Mai kaw law malaw wa shanu taw re majaw, grai hkrak ai ngu na ma mu da ai, chyeju kaba sai. Dai nga gaw kadai ni wa shang lawm na re kun, ndai Buga Smart Charity Concert gaw, anhte online ntsa hta i, anhte law law wa ndai advertisement law da ma mu ai, dai gaw anhte yawng tsawra na manu mana n-gun jaw lai wa sai. Miss Grand Myanmar JK Sophia ni hpe ma mu dat ai, dai majaw kadai ni mang shang lawm na re kun mang, dai ma anhte hpe chyeju hte tsun dan ya rit. Ngai sa chyeju kaba sai, anhte amyu sha ni kaw na i shingni law law kaw na, dai kaw nga du taw ai ni, rai na, buga de na lu sa wa ai ni, shang lawm na hku re, shang lawm na, yu ngwi ninghkring ni hpe gaw, ya anhte sumla hte dai gaw mying hte atsawm sha madun da ai, dai gaw yu la na n-gun jaw ga ngu tsun mayu law. Oh, grai hkrak sai. Langai nga ai grai hkrak ai gaw hpa i nga gaw, anhte Bangkok kaw shanu taw ni law law sa yu na zawn, Bangkok kaw n lu shang lawm ai ten ni mung, Chiang Mai kaw mang lu sai nga hpe ma na lu ai, dai majaw, grai mang kabu ai, grau na ma awng da u ga, ngut jang, ya, anhte shiga na hta hten gaw, anhte ndai Kachin Artist USA Media hku na shiga na hta hten gaw, anhte ni grai, anhte grai la taw nga, ndai zawn e manu mana akyu rawng ai, namchying rawng ai, anhte buga ni hpe karum na nga na majaw, anhte ni grai myit ma a ja na, anhte manu mana myit ma a sharawt ai na, anhte ni la taw re. Da nga yang gaw, nkau mi gaw chye mayu, kaning hku a mai shang lawm na kun? Ngut jang, lambat mang anhte VIP hte regular ngu ni ma anhte mu dat ai, dai hte seng ai mang, nkau mi kachyi mi chye mayu hpe na lu ai, dai hpe mang anhte kachyi mi tsun dan shang lan ya rit. Mai sa, anhte Bangkok kaw, anhte 23 ya i November 23 laban shana de galaw na hku re. Dai kaw gaw, anhte ni hkying 3 kaw na hpang na, lusha ni dut na, ngut ai hpang, hkying 6 kaw gaw, ndai show rai na, i shingni, ndai music show rai na, dai kaw anhte regular i, ndai shawa masha ni hku na gaw, bat 300 de mai mare ai, dai gaw raffle ticket ma lawm sai, ngut na, anhte alu tam ai re majaw gaw, ndai VIP gaw bat 1000 kaw na hpang ai, bat 1000 kaw na mai shang lawm ai, rai na raffle ticket mung mai mare ai, rai na kumhpa alu ni mai jaw ai, nampan shanghkawng ni mai jaw ai, tinang tsawra ai, i ndai yu ngwi shingni ni hpe kumhpa mai jaw ai, rai na Chiang Mai kaw re gaw 29 a hpang na bat, i 29 gaw, 6 a shana de ang ai, dai kaw gaw, hkying 4 kaw na hpang na lusha dut na, ngut ai hpang hkying 7 kaw gaw, ndai anhte shingni i yu ngwi pinra galaw na hku re ngu. Dai kaw mung, anhte lamat dai hte maren sha anhte dut na, 300, 500, 1000 e dai hku re ai ngu. Dai mung shana mayu ai, yawng n-gun jaw la na matu mung saw shaga law. Aw, dang a manu mana hkrak ai hte rai nga, anhte i manaw manang ni law su shaga la na, ngu jang anhte i a, galoi mung sa yu taw zawn na, sa yu na, sa wa poi n ne na hku rai nga. Dai gaw yu yang ndai art exhibition ni hpe ma mu da ai, i dai art exhibition ni hpe anhte ni hkam sha let, anhte lusha ni hpe anhte lu shaga na, i tinang sa mi hpe anhte lu san na ngu jang, manu mana ndai Kachin Artist US hku na lajang da poi ni ma anhte sa lawm na poi she rai nga ai. Grai hkrak ai, grai hkrak ai, ngut jang, anhte ya shiga na da hte gaw, ndai laga, anhte ndai laga hpunau ni, laga mungdaw nga taw nga, ndai anhte America na zawn re ni ngut jang, ndai Malaysia law, New Zealand law, Australia law ni mung, shanhte grai shang lawm mayu hpe na lu ai. Shanhte gaw masha hku na n lu shang lawm ting, online hku na shang lawm mayu nga gaw, live ni mang shapoi na kun, dai mang chyeju hte anhte hpe tsun dan ya rit. Re, anhte live hku na mung shapoi na, yawng lu yu hkra shakut na i, ndai shakut na anhte live mung anhte galaw na, ngut ai hpang anhte kayat na mung kalang bai shapoi na le i, dai live kaw lama kaning kana re wa yang na matu mung, anhte sumla ni, anhte video kayat da na mung shapoi na, dai kaw mung anhte alu mai jaw ai, ngut na e, ya yu ngwi shi shadang ni dai kaw, anhte mu sai hte maren, dai kaw anhte Kachin Artist USA kaw mung mai yu ai, re na, KSAP i ne ramma ni, Bangkok kaw na ramma ni shapoi da ai ni mung nga ai, Chiang Mai kaw na anhte nu wa myit su ni shapoi da mung nga ai, dai gaw yu la na, anhte ni mahkawn ni mung mai hpyi ai hku re, ya kaw na mai hpyi da ai, dai shaloi anhte dai mahkawn na i shingni ni mung atsawm sha shaman da na, dai gaw, atsawm sha mahkawn da na hku re, ngu na, mahkawn ni mung mai hpyi lam mung shana mayu hku re law, rai na sumsan kaw na mung anhte hpung ngai lu jang gaw mai yu sai, rai na alu mung mai bang ai, n-gun mai jaw ai ngu tsun mayu ai. Chyeju kaba sai. Dai nga gaw, chyeju kaba sai. Dai nga gaw, anhte Chiang Mai hte Bangkok kaw i n shanu daw sha, laga mung daw nga taw ni mung, anhte myit n pyaw na lam n nga ai, kabu ba shiga shi rai nga ai. Dai nga gaw, anhte America na hkau ngai wa, tinang myit shang sha taw, dai nen tinang tsawra taw nga ai Malaysia wa na hpe wa i, mahkawn kumhpa jaw let i, dai hku mang mai shang lawm na hku nga manu mana hkrat ai re ai. Da anhte ni grai mang myit rawt taw sai hku re ai. Dai nga gaw, anhte chyeju hte ndai hpang jahtum hku na, anhte Jinghpaw hpunau ni n re sha, laga ni mung shang lawm yu hpe na lu ai, dai majaw shanhte hpe ndai poi de seng ai saw shaga ga hpe chyeju hte anhte Jinghpaw hku, Myen hku, English hku mang chyeju hte kachyi mi tsun ya rit, ngu na saw shaga mi hku re ai. Mai sa chyeju kaba sai, mungkan ting kaw du nga ai nu wa myit su ni, anhte makyin jinghku ni yawng, shingni ni yawng hte manaw manang ni yawng hpe mung saw shaga mayu ai. November 23 ya shana hte November 29 ya shana gaw anhte yawng hkrum ga, ngu na saw shaga mayu ai. Masha nan du sa wa lu hkra mung shakut ga ngu tsun mayu ai. Masha nan n lu du ai ni mung, anhte online kaw na n-gun jaw ga ngu na mung tsun mayu ai. Raffle ticket ni mung naw mai mari hpe mung shana mayu hku re. မင်္ဂလာပါလို့ အားလုံး နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်။ ကျမတို့ Bangkok နဲ့ Chiang Mai ပေါ့နော်။ မှာ ကျမတို့ ဒီ Bangkok မှာဆိုလို့ရှိရင် November 23 ရက်နေ့၊ Chiang Mai မှာ November 29 ရက်ညမှာ ကျမတို့ ဒီ Kachin Artist USA နဲ့ ဒီ Bangkok မှာရှိတဲ့ ကျမတို့ အနုပညာရှင်တွေ၊ ကျောင်းသူကျောင်းသားများနဲ့ မိဘပြည်သူတွေနဲ့ ပေါင်းပြီးတော့ ကျမတို့ show လုပ်ဖို့ရှိပါတယ်လို့၊ အဲ့မှာ လာရောက်ဖို့ ဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ်။ ကျမတို့ online မှာ ဘယ်ချိန်စမယ်ဆိုတာ အစ အားလုံး ကြေညာထားပါတယ်လို့၊ အားလုံး တွေ့ကြမယ်နော်။ အားလုံး ကျမ ဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ်လို့။ Please come and enjoy the show. We hope to see you at the concert at November 23rd and November 29. Thank you. Thank you so much. Anhte yawng tsawra hkungga ai, sumla hkrung ninghkring, Maureen Sai Mai hpe anhte Kachin Artist USA hku na nachying wa chyeju dum ai hpe tsun yu hku re ai. Chyeju kaba sai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Chyeju kaba. Stay tuned, we have plenty of exciting content ahead, and to our listeners, as always, thank you so much for tuning in and being a part of this exciting and meaningful journey. Bye bye and see you. Bye bye. See you.